kodwa seshoot asinqedile Icekeziphi? Isikidezela izidiye nami nto sithi record. Oh record kwenze listina ucela hayi la lo. Ja. Let's bring it up, door. Let's bring it up. Let's bring it up. Let's bring it up. Sure. You're right. Imeva kansani yami? Yeah, sound check up good. Sound check. 1 2 1 2. Huh? Yebo. Yeah. Huh? 2 plus to be stressed. Oh, sound check. Friend news so kanye nabandi bami Ya njani? ungayibani. But give jonga funekele we ijonge emlomeni wakho. Okay. Then izo pick up. Yeah, izo pick up. Nobu ibe Sundays nobu ayithimba funeka ijonge emlomeni wakho. Ungayithi so. Okay. Yabo andikuva. So, Yeah, ndiva. yeah, it's birthday present. Birthday present. And Sure, pretty cheers. Ngaqala pini cheers man. Yo, 2 plus to be stressed, man. I'm 2 plus to be stressed. Anyway, let's operate nicely and keep it 100. It's your channel, Nobo Charlie, and welcome to another episode of Comfort Zone. Comfort Zone. Pini cheers. Yeah, what up? It's a Kiana again. Here to Mtitiamba. Half of Senindazi, man. Senindazi. We are here in the streets of Warren 1675. Yeah, man, I'm a plus in at all. I'm a plus in sure. Samba no. Babsi. even the vibes. Dudukisa ngendlela ofuna bakwazi ngayo. Okay. Nangisasiqaleleni. No, masiqhubeke Asiqhubeke. Okay, Peaches here with Olonwabo. No, Eyethu also. Oh, Bobby's man gun. Kanye April. April. Indlela ofuna bakwazi ngayo. No, I Intro think- yakho jo. No, Peaches alright. April is for Inkanyamba outside. Peaches Peaches. nababani. Peaches. Cheese. Oh, Peaches. think of arms at the peaches. Hi. I thought it was at Aye. the peaches. Babsi camera shy kodwa ukhalene ne-audience eninzi kanjani. Ngoku ujongene ne-cameras qha. Because the Abantu abayi-2 qha. Ngoku bona Because audience vele ngiqalile like ngabantu bajongele like so. Yabo. Ngoku is like ngijongeze camera and is avoid and bathathe zithi ngathi audience nendishona ku-audience ndiyayazi ubajonge straight wabantu emehlweni jonga phakula njo phakathi ngaphakathi. nalaba khapha Kapagati, but no more copy. It's fine. Kanye on Kalanga. Yeah, I think it's an uqhelanga, I think so. Yeah, Ulona think bendiqhelile. Yeah. before so sishoot thetha nge-birthday ntoni peneches kwenzengana Yeah, birthday yami ngomso but yeah, report izophuma kudala. It's my birthday dog. Yoni nangapi? Nanga. Nah, man, I can't disclose my age. Guys, Otherwise- manje 19 nangapi? ncinci nababani But izona 20 nje kulonyaka at least ngikanisana nje 18 like 20. Kungona uphuma kubu teenager ke ngo. Yeah. 18 March. So you're adult. Yeah. Ah, ijake okay. peneches nangaphi Nah. I'm 25 years old. Jesus. Dadlala. Dina sobana 22 ngomso. benikwifowuni yakho okay zobona 22 ngomthi qhubeke Yeah, sobana 22 ngomso and ke ngo. 30 Bawela uya ku 30 table for 2 but 30 ke. January Yeah, benzo ya ku table for 2. Inge Valentine's nje. Ah, nandifuna ngebirthday yami. So rich. Yabo. Nibena la drama pa xa umama izisi present yabo. babseni stani kana zona Ah, nizokhupana isi princess zabafana ngothi unafuna present. No, ingxaki kusebuze bi present. Oh. Buze bi present. Every present Eh? every present Kenis. Hey, Ah, man. leqhelekile. Do fire to. hey tindo fire speech level Funa leyo. Funa leyo, man. Funa leyo present. ngoku uzoyifumana kubani dog mami your boys uphi kwenzeka ntoni Nah, she's gone. So la ezobuya. ngoku uzoyifumana kubani ngomso le Hey, present ifunayo present. le idingayo limiways kanje kwenzeka nto Sibangweni. Sibangweni. yabuza dog Yeah. kwenzeka nto You know, uyifumana apho le present present. ubita hayi
Because benzokuthengela iHennessy so angathi le yama ayizulunga. I think Peniche zobakrenga Hennessy. Ngeke kuwe mina birthday Jan, birthday boy. But Hennessy ngavaya nayo. Ngavaya nayo la But present. uqala iHennessy andizingena ezinye phakathi ezansi. Bazoza nayo Hennessy. Apha lothi ndihamba funa umphako. Ne. Ewe. Fana noethu usupumphaka kuzomthengela iHennessy musi yena for birthday yakhe. So umphako picture babsi last minute umphako. Umphako wano? Bendlela ayibona ndiyamenye iKFC endleleni. Oh. Yes. Sitha ngomnye umphako man. Bona inote zakhe efoni yakho maseke imiphako. Bedi ku phone yakho lethi gqine nyiwe McDonald ntontontonto. Man. Kawubalisela babisi. Kanse kanti. Ubhalida yari. Man ngiyodaya. Wena kuye uzinota down pants ngabona McDonald crisis. Ubhalida yari. Man. Binoku table for 2 kaMcDonald's. Nadlala bingiyo table for 2 le yabo. Esa story sivaya so kaMcDonald's man. Bende kaMcDonald's yabo. Ngoba ke lambile man inyama yahanti kiyo nyama kudala ndiyitya inyama yabo. Ngoba ke manje kaMcDonald's bami nje ibheka yabo. Bami ibheka nezawe I double layer mosiza ine petezi 2. Vichilo babs. Yeah. Kubekeka. Libali bike babs. Ne double layer la wena plus ne chips plus ne Sprite yabo. Ke ngoku le xa ni-odile ifika la we ifika okay manito okay yafika i-order yami nafika yandayifumana pha nandivula iphepha elimhlophe umekise nepapalaza masiyabo khe ndigalele pha ela phepha elimhlophe andilifundanga phinde ndigalele kula leyo yokuqala nogalele kuleyo yesibini ndagalela kwi-chips nayigqibezela kwi-chips le lo yandihlekisa xa ndiyibalisa okay ngisifaka ngoku ndiyazitya ii-chips zam ndava manizwe taste swekile manizwe ekseni qhubekeke taste swekile manje Sweet yeah ibheka andikuwe ibheka I-chips okay lumi ibheka ndive bayihama le inibuswekile raho kangeni ngomlomo wami lo lesanazi into nithi fundela phepha xa mfuna yo ngushuka hayi nawo ubuzelenge qala senyibilikile la okay busy waiter ama mfuna uzenza tsolo mos la waiter ke athi qela my sister ndibuze ba okay apha nifakanga ain't supposed by be salt instead of sugar yabo athi bana it's supposed to be sugar ngqo ekse leqala sithengela kaMcD man sugar ngoku le ngi order ibheka ne chips ne drink ishuka ingena ndibuze noba ndim lo dume yabola we ndithi man le wena igali lapha ku chips le wena ku nami sistanjonga qoba phela insini athi thina ungafundi we yabo pay in mind bekhona amanye amakhotmani Eka wayefuneka igalela ivinika. yabola wena Ndimhlophe. la wena mhlophe galela ivinika neswekile yo swekile kuye akafundanga ikiwa kaMcDonald's hayi ikiwa la wele hayi yo iswekile la instead of ikiwa hayi mamela okay my sister wazicosha wathi bani okay sapha ndizamisa nikwenzele ezi ndinenhloni zogutsha bani ibheka nenhloni zogutsha ba eksene ebheka ndifake wayithini ndikhi sweet njalo iglucose dog nekhi sweet njalo nalobheka le nqoma yo nditya kamhlola amahumani manenjonge la ngapha nepapalazi Lasibuza benindona KFC nangi apha bezothina kwesibheka nditsali sithandela nje lawiza ipizza nenyama qha Nitya njani impizza neki? Yo. hayi mna pizza Hayi ngamasi. hayi but nyani pizza xa sibuye yeah Thatha inyama. yebo kwenziwa kuyijonga i-taste dog taste nayo kwayona penejezi hayi pizza feel like neyibasela kuba andiyazi yaqala phinde ebupizza nakum Nane asondindo. right by nyameni nyama beni-right by nyama KFC qala usithengela u-street wise ndibe sharp nalabheka khona iphuma incane because ndiyothinga McD ndobhayi zofaka iswekile pha nxa kuyengqibayo ne my sister ndithe xa mphuma la seyiqetyiwe ubaliswa pha ebheka la phuma ndijonge ukuthi bungayazi wena my sister ndingabase Worcester wase-Torrance uvisha ayiphinde ibonane saqala sagqibelisa phinde ibonane siphinde siye McDonald's nini uya birthday musingomso what if sisibhaqeza siPavier sijongane nene kaMcD Mkhuphe. But why ningayenzi laa nto ifike like nini ikhuphane zamajita like ufuna usalutana and then
it. No present, no hug, no kupana. Yeah. Hug. Kasinile. Nanya boy. So bad, baba. Ndiyazi ntoni ingxaki ithini but Xa ushazileyo wazi because kumululwa ke sendele ngiVN pa. Benijezi nakukhumbula man boy. lo ndisopa. Ikhona le VN makanicho. Ikhona le VN le manicho. Too much information PDG. Yima ikhona le VN le. But yeah, But I don't think you VN. I don't think Nina you more VN life call, dog yeah. and Na bingekho dating. Benijezi. Bingekho leya. Kusithini ke why amachita singakhuphani sithini? More life dog. Boza yami iqede happy and strong out yam. Nayitsho naye babs sibuye ku PDG. Hayi. Happy and strong. Qina out yam. Hlala ugrele out yam. Uvuze ngeparagraph man like scroll like manje scroll abona hayi. Wena uyipostana kuzinsuku sike yaphela kuthi sisijimbo yo. Ayisekho la touch la love. Bantu happy birthday ku text qina out yam uqine qa. Kunina babsini sike hayi phakamisa grele out yam. Qine boy. Yabona ngoku phakamisa nje yami mandiyitsala team. Yazazi uzoqina. Yo, son. Nina nilokolo skin sifuna spend imali nikhuphane niye ku McD niye ku Ntontoni Because if birthday yakho like we get one chance enyakeni ukuthi we celebrate and then ifika kayi-1 ifika kayi-1 imagine ngomuntu uyolinda i-30 kaJanuary next year for celebrate ufuna ukuthi umuntu athi happy birthday kuwe. But amachita lawe if sishazile sigrem uyezoba man ukubana ubethiweza senakhumbula boy ngicingisa la vie kayizo Ifana noLloyd and ayibo ifana noLloyd ngithefani nami ifana noLloyd ifana nawe ibeqalive nathi le yiva netsole wayithene Benijezi ayibonivile I'm sure ubhalelwa ngo-12 I'm sure ye-31st kaDisemba ubhalelwa ngo-12 yo anilibela mile yani stakani but it's sweet man nathi le pani it's sweet man khumbula it's so tiritere voice senefote jo le voice ndifumena ngakuwe kwa le voice note ifuna kuba ke talk fumene esibangweni le voice note le but it's sweet nje nabe bekukhumbula seyiseveke kwi-files zami le we ithi you send ezi so haya thina machita la uyenze xa unxilile la we oya xa mhlambe awuthami biswelekileyo yo habe ndincane uPDG tawa. ngoba uthanda uzolushow ngelo xesha but saphila eyami uzancane ngoku nina nobabalo neskin ifune fake love nalapho yabo I have benzo fake love like nginechome if I say i-events echome yami like uyacula sometimes like it's very sweet like chome kukhumbuze every like on a daily basis ukuthi like I appreciate you like ngiyakhumbula and like thanda chome that's very sweet I mean most of the time when it's fake love and eba I don't yenza want fake friends, lonto but enyiwe kwamantombazana yazondana benijezi so explain about why amantombazana mawenzondele but my group of girls I don't want then them usithi explain manje explain hani okay za explain abo mantombazana azinyoka dog qaphele kwe jonga abayintombazana ayifuni ubona enye intombazana kho inento enhle like if ibona intombazana i-relationship yayo ngathi kulawe top class khona enye imate izofuna nje udestroy la relationship ubone imate kulandelele back and wena out week ke ngo uyivumela mate ubhaqa mate wena out week because the week why don't you years bound nentombazana man nolobalo uvele okay why nizoyenza ngathi lento yimi ndikuxelele gorgeous girl ebona umnani kusengumhle lo mnani wathi nomuntu wakho but unomntu wakho jonga unomntu wakho umuntu wakhe phela akho
umhle naye Eh. inxaka amajita anyolukile mfethu Enkosi ibambe phaya emajideni. Sifuna usifaka kwingxaki zenu. Because when isifaka kwingxaki zenu and let me ingxaki cook chief Jesu yasithonisa ngokwe. chief let me cook kaloku mna ndiya kwipoint yokuba uzofuna udestroy la relationship xa imete yakho sekulahlile nokhaza xa sobuyela kuyo ukhaza akasathethi loo nto just nje befuna uchitha nje lawe nje qha uzunda nje lo wa ibe wena out ungakhange uyifunde sasipillion soba foni nancanywa apha because ninyolukile qha Nababalikiwe tyela Chomi kanye umuntu omaziyo kanye ujole nomuntu ke wajola nomuntu omaziyo. Nathi Chomi but umuntu endimaziyo. Like animazi to that deep ngiyamazi. Babone estratweni. Asifune fa incokolisi ndiyanazi pha estratweni. qoba bona Ndiyanazi pha estratweni but ayo Chomi yam asikho close like ngafanda ukubulisa endleleni but ayo nix ku. But ntshombonile ugaye vaya no. Mara wani azumvuma umuntu akho nomvumile ngikuthena nenza isibhanqa mina. Thena nenza isibhanqa mina. Umvumile umuntu wathi Kaiphinda uthini Lando bithetha phela Jesu. Uthi umethu kwazile umvumo out. Theni engazikwazi umvumo. lawe yabo phinda ubuyela pha mina nifuna nje destroy apha but now uya njani uyicherry unecherry yakho. no andiyanga la cherry nje qhamna But waya kange nofundo nawe? line kange nofundo line Ya. ayibo lawe Suthi sithi it's 50-50 lewe masivumeni basinyolukele ke sonke once. so yeye So uyavuma bani nyolukile. Ingani kodwa lewe. uyavuma Ndivuma. uchilo nje Andivumi. 50-50 sonke sinyolukile qha asijiki sibambela uqala but siyazi undoqo wento ngamadoda. ndoqo kanjani explain Ya manje nibabaluza nenye ngoku besithethe ngayo phela Jesu umzini ndoqonto ngamadoda. Le besithethe ngayo pha. Amfitini na pasabisa phela Jesu leyo ba akho nto yonyoluka apha nodoba le relationship ayiyedika kuzinsuku because bese kusanelo talk izolo nanomnye sisengafuna umbiza igama because ufethe wala ngoku so if ngibiza igama lakhe hey ngizamfaka engxakini bokuyadika uJola these days babs nona uyavumelana nawe lo wina because of uJola kuza neways ezininzi ezidikayo funeka ube perfect every day funeka ucingele feelings zomuntu wakho funeka ungahambi no-ethu estratweni kodwa ichomi yakho funeka awusela usoloko umreassure yonke lonto but into ezinjalo zalungiseleka mna ngendlela endicinga ngayo Like communication penalty communication right but I think imijolo yangoku nxa sesiyazi bayama njani like sengathi circle 1 esiphindayo qona xa ungena kumijolo yazi cycle 1 into e1 so ngosiphele sinayo ba if uqumbu lwaquma nami yaquma exactly yaphela so unithi makuthini ke ngoba for mna ndinayo solution babson unayo solution Jono Jora so for mna makuthethiswane penalties akuthethiswane nimidi nansi ndifumene grand baby yenziwe yakho ngaphandle nami zokwenziwe yami ngaphandle because of ukuqaphele zike zibe khona za relationship eziyoqonda uba angumntu wami lo ne but siyabana angumntu wami angumntu wami but siyabana but ke ngoku nje deal yena uzokwazi uthini afike kum azondibalisela ba ekuseni hey then adibane nosibane senzile thini nami uzofika nimbalisele juba dibane nosibane of which form I feel like it's a relationship as a sharp as a healthy babs yeah senza but manika and Chinese I relationship le babs let's sangayo mamela no yabona we ayisipane ingxaki we endibonayo bayasichana kwezi relationship mna izulo ndiyazazi personality yamba njani let's say ezupenetsheze bethule ba ninyolukile ndiyazazi izulo ithi ba ninyolukile skena skete siqhetayo sesifuna yaphuka umqala sho nekubana ujika oko yaphuka umqala to so ke ngondidibana nomedi lo ba ekuse baby ndinale ngxaki mana apho kum yabo ndakuncane ba ndifuna uba nawe but ke ngoku ndinale problem yoba hey andikwazi uzibahamba jo communication singasenze ngcwele soyitu naye open relationship nini yes yeah but la way yabo le ekutha penalties ni la way wena penalties I think yezo span yeah yasibana because of wena njenga out once ikhona we ngana thetha ba ikhona nyewe yabo like uvumelana nemithi ba okay jonga it's a deal yeah siphusho lo deal nimona umuntu ke ukuya lo deal nami ndikuye lo deal but ke ngoku damn the happy man so like and na stress sandona ndo the happy enaphi soyithu sifola ke ngo
kaloku xhomekeke kuwona ukhethelwa ntoni Yeah. idili iqale yathini i-deal besithi bani anithi qale as an open relationship ne Yes. and then yakwazi be niconclude noyithu ukuthi I say you're open relationship now. Yeah. Then- Masi then njengoxa seniyenza official ingxaki ziqala phaa because of ngoku kuba kuthini ngena ii-feelings ngoku zange ngoke besibaliselana ba ufuna umbalisele ba yo mna ndathintini ngoku ufuna ukuphika zonke zakho zibufuna ba perfect ba You know? phike zonke zawe so open relationship is key so ngoku. stikani phakho open relationship Hayi. ezizi sentimentals ufuna ucommunicate anything azozeni ziyanehlula hayi na indohlulile shema safuni nyingi sentimental Not- dog Yes. Siyeke Phela nje, lentina Philip, open relationship kanye single relationship nah Mm. like open tell sentimental I want that name Sentimental. sentimental Keep secret alright ku open Ubusatsho bab- relationship Njengoba- alright omnye ahambe kule ndlela omnye ahambe kule ndlela idityaniswe into nidibanisayo hayi but ye xa sidibane igroove izoba yenye naleyo man if sidibene apha endaweni ethile kasixelane basodibana phaa maybe ngathi ayibonani right maybe ngathi ayibonani yo but nina niyakuthanda ukwenza extra ke ngoku nxa kwansi sanceda singafuna ujinga kakhulu okanye pisasijinga kum ndibone ngawo sobanjwa i-out ye-bands ndibe mna ndihamba ngenyawo because besivumelene into yoba yi-open relationship phethe jealousy sengena moto wena ijealousy leyamo yabo uzoqala apho benomone ngokufaka ii-feelings ba wahamba nalamjida wathinthini ofisha yo-relationship ayo-relationship yani niyathetha nalo mntu i-open into yenu uba ndizoma nalo mjida ngoma funeka ube right wena uqine because open relationship nondikhona that is open really- relationship okay not around kule ndawo but No. izoba nee-communications benefits into le open relationship ndiyifunayo because the next relationship endifunayo ngoku open chomi Hayi. makwenziwe apha nichiza uba nejealousy uzoba Live. nejelazi yabona once wanento nentombazana is either sinike i-link Can you just- X, Hmm? theni. zange wanemit nawe nolibabala out le out yakho ukhona njengobhizineli out yakho yayithanda imit yakho yayithanda ne njengomncane imit ke ngoku khona lo lapha esayidini ubhizi naye umrhoqa yapha ecaleni zangenzeka leyo yes or no ibhasti mos ubuzwa mna ngoku no-2 yes or no ndizama ulenda lo mrhuqayo wena urhuqa 5 years ngabo urhuqa 3 years Yes. akekho lo mrhoqa yapha ecaleni Ikwa- yekenzeka yes or no Yake yenzeka. babzi yakenzeka Mm. okay kulowa but don't take it as by a relationship leya Ephi? like yayingaso relationship just nje nanibana so awundiva ndizama uthini Uthi- ndithi kuwo ubunomntu wakho right Mm. nanku solid lo But khona khona nomnye nowakho, orhuqa naye apha yes. esayidini yes or oh no ayo relationship Yes. yeah so ke ngoku kubo boyi-2 ayisekho loo nto hashkarain ayisekho loo nto ayisekho loo Kubo boyi-two kubo ngophi boyi-2 ubu-happy? ngompi not ubuhappy ndifuna uyibe kanjalo ne Okay. ngomba ubucommunicate naye kakhulu nge-feelings zakho ngendlela oyiyo wena between bona boyi-2 like engicommunicate naye like ubone la we-accepted open ube Free, nguwe open, ube nguwe. nguwe ungabambi igazi lo ngulo bese down thank you very much open relationship cause jonga thank you very much wena babzi Things kulo one women ne awufaka ii-feelings ezininzi. cause ufuna uba perfect ufuna uba perfect lo umxelela like umxelela live ngoku i-relationship You don't zingasasebenzi because of sifuna uba perfect uyazazi Yeah. Yazi nina mejida nikwazi utshita nina. hayi Like niyabhayiza. hayi. Niyajampisa ba Yes, ukhona lo untsha. Hayi, Ukhona nyanisile lo untsha. awanyanisile fit jonga bra Njani? utsho mamela phe Yazi. nichezi Yazi. ujula nemedi yakho futhi wena ujuli nje 2 days 3 days days aneveki, ring uline wakho sobuza yethu ubani njengobuza ba Excitement. Ngoba lo kutheni? umtsha. Ngoba kutheni? Eh? Ngoba kutheni? anginxeka midi Exactly. hayi kungami Ungafani kwabo Ingxaki Ungafani amithi. kwabo. Ingxaki Yenza amithi. ngobomi lami. Lawe yoba penetration thina No, wanikwazi utshita nina. Nina niba Hayi, ne-excitement babs. nina xa nitshita. segment njalo ngenxa yokuba ndishenxe kungamboni ndikulandelela uba sifunini zapha kuma ndisatsho ngoba izapha kum because khona Well, umnye because woyujampisa ngoba ukhona omnye. Hey. no wandijampisa uba khona ndikunike ixesha wena ingxaki wona No, ingxaki yabo siyam. imidi ukuze iqaphela kulawe ifumane i-attention yakho oko gqiyabona ngokuba uyaleka and yena awufuni umdika But bona babsi game nidlala njani nina sharp? Maske ndive kuni.
nina sharp Ofuna ngezinto zakho. Qala pha kupuca lana bitches. asithethi ndawo Qala pha kupuca lana. Abejongile li-1 kodwa bebambe 10-5 amatye ngaphezulu so. Eleliwa lijonyiwe. ngibona sithi Lona licinga fama sibona sithi. Apha nama-out xa isolusa ngesitiki esi-1 inkomo ezi-50. Salela sana 50 zinjalo ke 50 esibabutshile 50-50 sonke. But izolahleka le wang try bhaqo phaya. Nengam lekhangela ndibuyise. Bathina. Ndingumalusi olungileyo. Uthi xa kulahleke igusha eyi-1 aziyeke zonke ayithatha le-1 ayibuyise phela azoluse zonke. Khona ngokuzilahleke njani nankomo? Yabo. busenza ntoni Busenza ntoni? ufocus kwezinye inkomo ezingapha le yayiphuncuke njani Phuncuke leya. zininzi kwezinkomo uzikohlulile ezinkomo Kohlulile ezinkomo. Yabo. Ndithethayo. Azindohlulanga manje. Azindohlulanga ingoma qha leya iske yaboya iske yanyuluka leya. Iyodwa yayangapha ukuthi izothi ishiyela ntoni ezizinye. Ayifuni udlala nogxabayo ubona. Ishiyela ntoni? Iske yanyuluka. Anifune chere chitayo nina mara. Sho. Ndimisenza yona. Anifune ibona. kwenzeka nonto kufuna ko istory sakhe siyi-1 esake sayi Find out. break yakho eyi-1 Awukohile. Andihile. Okay, balisa ke. Sho. Kwenzeka no adibana nayo phi efonini Facebook. Zanedibana naye Facebook ndambona. Yazi wena lo yazi kwahle. Umbone live so. Yo, ndingafi. Aphatha ifi. Onayo naleli ubusuku aphatha ifi. Ngeke sesikolweni. kwenzeka ntoni Laliswe indoda. Yo, ndingali. Esiqale njani ese story? Nojomisana. Sibalile. But I think kwa relationship ibiphela that time. But kunga accept ukuthi like iyaphela. Okay, bye. Yabo. Sikucacisile. Ngokuphelayo mina ingathi Ngibona iqalisana. ngathi ingayilwela from scratch ke ngoku yabo. La women sithi yabo ivimeti xa ubona ingathi ngoku uyashenxa kuyo kulaphiza so but xa kubona ukuyo kakhulu uyarelax yena but xa ushenxa break kwenzeka ntoni kwenzeka no simamela awuzuzama into detail uzuzama uyizolisela noba ungangabizi magama Awuloti yamazi mfana mani. Qala uzibiza. yazubiza gama So mfana nena ngifonele ebusuku ngo-12 yabo ndiyariska. Ngafuna mfana ubusuku ndathi makaze. Sizoyithatha le wele yabo. okay biseyingxabano Biseyingxabano besixabana efonini but yendika efonini ngoba sifani kakuhle. Na imfonela pha ngo-12 makaze waza mfana. Sathetha wenxa mfana ba alipicture siphelile into yethu. Wenzimile mina ecanga ba yo anondenza song. uyacenga Yo. yes qhubeke Anondenza song. jo benichezi Wathi yena iphela yathi okay fine. Xa ndifike ekhaya okay nasixolisa nambaye maniphelelele wephelele sharp. Ndavuka ekuseni manje ecaweni fine ndafika ecaweni namanje ngamfundisa beshumela kamnandi because ndayiva ba. ngiyakuvuselela Sakuwe inhliziyo. Yani ngoku le way manje. Xole. Xa ndibuye ecaweni manje ndithatha into zami. Yabo la nto ufika umanulala ushiye baxo manje ndoqoqela into zami ndizithathe. Xole wathi bayiphelile hayi xa sele mina. ngoba namaxesha ngo-12 Emini. 1 emini. beliqatha uboy Yo. Bathi bengekho shushu because bapha ngo-September so banokuthi ngaSeptember ayikho shushu kangako. so wena uyekwe izolo Ewe ndeke izolo. So namhlanje? Namhlanje ndithama ndisenzo zami. ukuyibonela post pa ku-Facebook benejezi uthatha amacici akho Kuthatha amacici Yena akho, ebezixolisa. ewe mandiyazela. oh thatha amacici akho sesingqengqa okay akaxelelwa kezulela Ndiyaziyela. izodelete isifoto zakhe efonini yami wena. Yabona Okay. so hayi ndazeka ndiye mina erongo thatha nje. impahla Ndavuka bengqengqa lesincane mathesa yakhe sitsha. asikwesitsha kudala sikhona Ndingasafi. Endikudala sikhona ne. angona ufind out ya Eish. kudala sikhona naloba Kudala noba sineveki sikhona. when you realize nini babe sikhona Nandirealize maybe a day before sihlukana. La mini ndimiza ngayo ebusuku maybe a day before la mini leya. so lilonke igame yakho idlale kahle sakwazi ucheat Akayidlanga kahle. but when you realize the day before But like bineveki iveki ayikapheli sisekucawe mos. Maybe pha mina ndiqophela pha ngolwesihlanu so bye. yabe ithe nca intombi Yes. wambu ngala ndlela uqola ubanjwa ngayo Yo. Ndingasafi. La nabalale ebusuku. thenga khange ufike nawe uhambe ulala ba and then impahla yona
Eyithatha. Wait, yima. Yeah, khalibanele picture. Ukhazi ngqengqe. Ukhazi yabo. Nemithi. Yo man umchitho ngqengqe imithi ngqengqe. Baphakama. And for sure ayondlo liyayipose nje correct. Oyindlu. Okay, pause. Yeah, he posed. No, like not by pose like likyotyomi so like Yes, he posed. one room so. Yeah. Kamera. Impahla zakho zipha, kungqengqwe pha. Yes. Wena ufika manje udunusa bathatha impahla zakho. Baphakama umjida. Awukhange udungene phakathi. Ndingenile phakathi ngivule ucango. Akunqozi. Xa ndithi khangiqonqoza. Kaloku bese ngixelelwe phandle ba hey. Siyashuba phakathi. Khangiqonqoza ndizoqonqoza ndizuthini ke ngoba sesendivule nje ucango. Ufuna uzihero now. Lapha nazixhoma. And then impahla yaphelela. Fika uphakama umfana. Besithi ntonizi nabenqonda okay. Manje isiqiniso ngoku ezinye into zidlele apha. And wabibona na intombi smiling. La devil smile lo ntombi ndiyamazi. Nabo bavana bana lo besithethe. It's not like asivani vila nto yobalisa kakhulu qonga nabo bakhanje yozivela nami ndibaliswa apha. Hey. Endibilile man. Shushwa. Apha thindikilile ngoku. Strong unobantu bangazi mina lesibini. Noma lingazi mina lesibini okugqibela After that pha relationship yazona last show. nami so nami ndina leya yam Leya zawaphindwa last. noma dadidiyelwa phaka yintoni enzekayo but andikho lapho story for Zake that the last after that relationship shame. inhliziyo yakho ayikayili jo Ayihilile inhliziyo yami ne. Qha ngondinala wekuba andizu sinalanto sinayo basiba one cheat wachita kakuweka i1 I'm out. okanye Waqumba nothintone gone. Yabo. Limele. wenza uyise emacaleni relax Yabo. So hayi. but ngoku ngifuna uphuma kakhulu kuleyo yakho siphinda sibuyele awuthi iqumba ayinithandi lo bantu ufuna kumjita angazi express yonke indlela yiyo because nina yonke umete ndivaya ndifuna imete iqumbayo awuthi iqumbayo why yazi express musu indlela afila ngayo leya phone afuneka soloko ndithini sharp I don't know about that. once kumbe pheni Jesus apho sengxakini I won't say ukuthi like andifuni out eqombayo. Once ngiqumbe phi? Kuwazana Kanye kumankazana. Bra le ndixhomeke kumithi bayakufilo kanye. Yeah, I don't think andina ingxaki nalo. Xhomeke kumithi. hey babs ubuza njalo ubuza Ubuze noba ngidova indlela right because I don't think na ingxaki nomuntu oqombayo. ne boys to men which side lo balo debuza ona skati skabani hey ndivo lo balo masifuna ntenise straight pa Cacisa khomba ngaviyo phandle. Cacisa nami ndikuvala ndingicela ukuva ngayo. Uthi boys to men ithini? so awuthi nobe iqhumba ngano lo balo grand iphathe sharp but ingaqumbi kakhulu ne Benches. Boys to men ithini? khona nje ibente nebuka namhlanje ku Penchats podcast benifuna sigcile nakuye namhlanje phezukwayo i conversation enina incanywa i boys to men ndiyazi Bathi ze nawe nje. intsho Boys to men. so lo mashita thitange topic sensitive papa NGs aqonda namba na the master serengile ngayo wesking nobabs no PNGs let's say mhlambi yo unemidi yakho ne-out yakho ne-Louis unayo but ke ngoku ukhazi after mandate a month okanye or two agringele PNGs into yoba exe KFC agringele into yoba exe nje ngoku so fall in love for yena somthanda ukhazi athi no baba the positive le situation ungareact kanjani kuyo because of nandena opinion yami kundibukelela we kaya my opinion but maniqala ndive kuni but yamncane You must understand le ndawo ka KFC. positive Oh. ngathini medok For mina qala okay qala bakum. ashkarani lo busy nguye ngoku okay mandithi nikenze focal ke andikenze nix andifuna uthi anikenze nix So awareness no. ne Yeah. so uyahlala noloba kanye uhlala Ngingahlala. Bra ima. Sesikidlile. Na uthi ya. Anikolala. ebe kusave from yena since ebezazi ba unale we but belindele ixesha eligrand lokuxelela Sure. But Benches la way uyakwa
like according like mna the way ndi-educated ngakhona i-awe ngakhona kwezi ziweyezi sasifundiswa masikwezayo phaa komala foundation phaa kwezi way man fike kwinto awareness zanto ezi like lawe okay uthi ndamncanya umate like bra ndamncanya like currently ndamncanya then ke ngoku ndingahlala fethu but into ezokwenzeka mamela yena obviously imate yam so kazofuna into i-condom yabo so ndingathenga i-morning prep yazi nje besitya iway zakhe mna ke ngonditya i-morning prep ke ngoku zi-morning prep kanye zi-prep khona i-morning pills after zityiwa imate ne like for protective spam so zingangeni then bekhona zi-prep from who's protect preventa kwi-HIV but ngahlala then utyeza weyazi nje besityeza ke wena so now so uzyeza ke peanuts nabo busungahlala for mna it depends yanda yivo loba uyamthanda but like you know intoni yenza ibe easy situation because like uqalele yes ne and then kanga kiyeke until nenze unprotected sex uqalele ne iyakulinda yeah but for me if nolubalo la uyifumene ngendlela erafu ndiyatsiba mna mouth but ke ngoku mhlambi bikhona mosabo ufike bezalwe nayo ebengena choice akazenza ngifike sekuyela we but if ndivile Parklands busenza ubezi snacks cha chiki kwenzeka mistake for mna thetha ngemiwe because zi different ezi ngibukele la board ne but ndifike ndahlala man kula piece le yendo thusa nam because of nam next 2 years to come 3 years to come ngingadibana ne situation enje but ndizoyiface njani nanku makoti namthanda jo nike yonke bendifuna ndimthanda usendlini the wife material tonton material zonke material chika zonke material vaka yonke material depends the wrong I'll wrong because but this is life dog uthi uyamthanda nje dog depends so wena uya ngepast yakhe so ijumpile okay so wena uthatha ipast yamfaka kwi-future kwi-presence yami ashkrine phangano athi kuwe bengaxelelanga le weli lo recently bengisebenza eParklands last month yethu yo eParklands kaloku hayi yaseParklands ungambuza phone KFC qhalo kanye no sethu KFC bengisipane eParklands last month kuzinyanga kobanyaka abagqithileyo besipane phi thetha nifumana wena la seklihle down da sharp fondini coshu okay like akazazi ba utestile test ngoku KFC ngoku but nje besipane Parklands mna Parklands nithatha like ngise stereotype naso yes okay hayi ndiyakwala wezi chemist okanye ka DKMs nqayiwe ezi2 ina nam nantse yam so uyahlala even though uzazi bakwenziwa ntoni pha wenziwe ntoni bro I need to settlishile nam so I can't take ipast yakho this ke presence yakho fane yo so ungahlala phansi nyana la fonini na testa but ezinye ezihetayo ku relationship kuthi kuthatha isifebe besifake emjulweni dog uzoba ne flashbacks dog uzomcinga inxakini ngendlela ombona ngayo izotshintsha because of babzi nyana it's because now like uyacinga kakhulu deep like ucanga ngayo deep and izosoloko for me ngase umete ngixelele ipast yayo and bra ifuniwe yithi sympathy dog because you know them dog they got it dog yo it's my money it's you sympathy dog fune qala ukuzilungiselela ba past ke ngona uyayivuma ngoku ipast ibalekile lapha TikTok yabuya la we ipast yabuya penechezi njani kahle ingabiswe emphathi dog yakuthiwa yabuya asigcine nje yena grand asiseleliwe izakhe grand to sela nonke izibuye ki green pepper itye so qobusela stone ne holes yana blon Facebook for this is media confirm konye dina confirm nix anything but okwayibona izwe but nami yazibona Facebook holes ni stone bani ko experiment lo maziyo man bani ke wayenza lonto maziyo ngicela bazothetha machiri zwe ufuna wisiteam yam but it works yasebenza singafuna singava wisiteam yam nala nantsika ezithe believe mna bayasebenza because if ikhona la way le ngifuna uthetha kakhulu man ba like amagama nobize raw yawabize raw baba no alofuna ucina situation then shoothela kuyo baba
sofuna ndithetele phansi ikuyiqaphelela weBen Jesus kuthiwa ndiyayiqaphela from bethi namhlanje ekuseni kanye bethu nguwe namhlanje ekuseni isikwale fast ifike pha kumlate ndingava fuck all bayibekiwe ungathi tight ngo selonto ndibelievayo aniwini Siyawina. awunyanisile phela ayikho la eba ufike ngathi fikisela webhuru unless jo sayive tyiwe ungathi ufani expenditure yezi yo expenditure yezi uyiyiwe expenditure but eyakho yona muthi ivile because uyiqhelile ngizomona nangemovie nangendlela iyo imedi yakho muthi umvile bonke walinyaza 2 years oko benijoka ngumuntu wakho but expenditure yezi but uyiva kuthiwa we jonga neba kuthiwa la we if you evuthululo then waskwala fast xa fika phaku iyafika la we idumbile so ibamba kamnandi nemanela ibamba ngumdumbo ngo and uhlambile expenditure nuka Thetho wakho kamnandi mina ngeke kumqaphela yeah hape you can't read these people dog you can't read these people feel so ngeke ubagqibe never Siyawina. le into eyona piece endinoyiqaphela le babsi ndiqhele uSteve ndiqhele ungafuna ukhola phezulu kwami ungafuna ushare way ezithile ngokujikijiki so Alinothi ngiphume kayi-1 phela ngizofesa ngifuna ukukhwela phezulu. kaloku nimba naloo nto kaloku uzufumene mhlambe lamjita bengekho Steve njengoloyd fika ufumana mhlambe eyethu umgoba umqolo ngoku Ezenza ngiphume ke nawe. Angingaphumi. ima uthi 10 kaloid ndithi ngizomqaphela mina because of ways atshintsha njengescience ezincinci benejezi njengolanto bethetha into yoba i-out ichita yaqapheleka nemede ke linyazwa ebiye yakho uzoyibona because of uzombona ngonke uBhebe beSteve ebengafuni ukwenza so nengoku experiment into entsha sifuna baphezulu kwami ngokufaka yonke uzaqhatha nje Yabo. uyaqhatha nje Comfortable lapha. except lejes ngokubalisa umntana qhathi ngathuna incwadi yoqhatha funeral cover dog balisa wayiqhatha njani but asikolapho but abamnandi eqhatheni andifuni ukutheni wathi so nxaki yabo uzathini hayi nxaki izolombukele iphone uzombelieve nje andibabs uyayazi na le relationship nakhumbula iphela lona inkanyamuzulu lokho ndikhumbula yakhumbula yaphela ndiqala ufika phakula crew inkanyamba yabo Okay, ngikhumbula. sithetha ngeziwizi yethu love and life yonke lewini like ibone sidibane mhlawumbe on Mondays ne Yeah, Mondays. sithethe ngobomu uthethe ngewe yakho uthethe ngewe yakho so kwafika lenye imini ethile ndabona shit umuntu bendiringa ngaye apho bendagoba ngaye but amandifuna uthetha ngaye oko man hayi ke gqitha yeah so hey babs uyayazi na le relationship ethi sithetha ngoqhatha uyayazi saka the last after la week Lloyd. Lloyd. Lloyd bume concept besithetha ngomqhatho ngoku babs ghost town kusenza kanoni ba Yeah, Costa. ghost town must be dark beauty ne Oh. hey nilobala saka sachisana kani Lonwabo. ngibaliselwa ngawe okupha ngibaliselwa ngawe Nawumamele. ngona yo Nawumamele. ifelo cast nondoni yami le thetha ngayo Pelichezi yiwa pelichezi so nithuni nakena business mete wani And in final day late game nike. ba busy no kwaqala nobabala okwaqana nobabala then weba busy kanini chomo yeke use busy like ngama weke noma busy ngama mate Angeke angatsho just that. yo nobabala but it's a B manje kubaliswa like it's a ngawo bisexual so and stuff kanye Yeah, ungatsho. Like But- ithana like ngoyithanda not. not nje la we not akakuniki la satisfaction Yeah. sawina dog so bayadlala bayadlala Asidlali like I feel like ngathi ngakuthanda ngikuthande like. thandele pha but you are alien relationship was on another level lakhumula nisisigela I think ngifuna grade 11 benizo grade bani grade 10 Yeah, it's a great day. grade 10 yo bonobabala bensandofika kanene post la wile ya aqona umona ngaphakathi because of sisters lo ngapha okuzeni ayile hey yenzeka le week kwenzeka noni wena kwesakho nawo wena benitches yeza kwesakho wena nawo but why I relationship with babale ndiyazi and I'm sure yazobali kasi lonke And then area in love. yeah kwathini Jumi kwangena umfana ngaphakathi ndishone Yeah, yaziphelela kahle.
Nothi zange yaphela kahle but yaphela ngendlela efuneke relationship yaphela ngayo. Kahle like no bra siyenzile iwe yethu Yeah. but let's move Let's now. move ngokuyiphele push. apha. Yena i2 ke namabhizi ngabafana ke. So hey utsho mina into yakhe yena so kanye nje ibi experiment nje for yena. Ukhambi aske ngilo question kodwa yazi ba wathi gqekuwe ke ngoku. Mamela ucacisile nje utsho the bye. Channel kam. I think she's bi, I don't know. Yabo uchilo loba ucacisile khona musla ebaqithe to amajita bekoma out but yena nje ibuza yena ngenye imini londo. Ba what's going on? Yeah. Kani yena upini J. What's going on? Hayi yabo cycle incane le. Yi tutorial Now there's mfutshane. Got grade 12 to we topic class yam like Teta. we topic class yam. Hey, zaphela zoyithu za relationship zakho. Isakhona le. Liyadala before lo umtsha. Lo umtsha. Uphika nomtsha. Ukhona phe? Akekho. Akekho. Ja. Hashkrein, hi. Bani wesibini? Lo Thando loki. Hayi sekho. Yo, every day. So kudala usizwe noashkarang. Dala yo. Ayiqali ngoku weyini iqala from grade Ana 11. ima uThomi. Yima. Yima. Benijeza, kaloku Sathetha kaloku. Hayi sa. But nini right nalo umfana lo omnye. Lo. Okaloa. What's the go? Khona lo mfana lo. Ayikho right. Oh yena the guy okanye the girl. No like right nomjita. Ayikho right. What's going on? But ndake ndabona istatus salamjita man ikhona into engathi Ngicacisa So yes. So Hey Pingo. TV. Kind lost. Yes. You yenyiwe le ya. So babusita ngayo. Titanga. Nandi I was there zange nivele mina. But you are there. Behind the scene thing ubupha man. Bra. Business with pleasure dog. Business with So uthi kumubabs xa ithetha kumlendo umjita kakhazi uyavana naye. Omphi hashkrime kanye. Hashkrein. Okay. Never was a clutchiana, something yana, so. You get this fun away. Yeah. Yeah, clutch. Never zange wena chomi. Yeah, nice. Well, that's fine. Ay. Exe. Balisa talk. Ngizanga nifumana clutch. Tell us the ex. Hayi, you can't consider that as a clutch man. Massive. But once edibanisa cherry namajita ayi2 kayi majita ayi2 necherry clutch le. Dog. But udile necherry yakhe. Dog. Okay. Kanga dile bana. Okay. Yena ke ngokukhaza ngobusy naye ke ngo just nje sincingole nje xa hlala estradweni like ukasile one so Okay ndakuva. dile necherry yakhe. Babusana iclutch so ibalisile ukuqala. Ikhona ngenye. Yima clutch like when ufika ama out e2. Kama out. Business amanto. Mayicacise okwakhe. Okay. Kubani ku brothers lo. Man, khona intombazana ehlala ngapha. Yamazi man. Oh, long tall. Yes. Yes. Yeah. So waqhotya long tall kanye ngumedi lo. Umeti. Khona umeti. Uhlala phe Torrance. Then ningafilani yong to that extent at qhwabe na. Yo. Funini dila nomuntu wakho, so dila no. Yebo kubi lamile ya. Funini out. Usephatha vinganyama ngela xesha. Mina kaqali kokuqalisa. Ukakhethiswa. Bekaqali kokuqala. Wakakhethiswa like. Yakhetha. Never. Na clutch andiyazi. Like tokhetha wena out khetha. I was young and stupid. But andiyazi clutch. Okay, clutch serious awuyazi. No. Ziyeke zizeleta netontoni. Okay. Wakakhethiswa wena umbuzo wakho ubuze ku. No, azange ndakhethiswa. Baba, you find me there, come and join. Nini phila kabantu. Babs bunjani December wakho tsho. Bunjani This is December. so- Funini besabeka leyo yeclutch man. Awufuni data. Hayi nothi mina yena lo Nqanda mbusisa data. maiva.
akafuna uyibalisa nje. Futhi balisa. Isona ngifuna ibalisa man but ngithila apho and then nomuntu ebukela le podcast angazi babe nke nanhle. Angazi but ngicabanga lento mazanga khona kodwa iphume ebantwini babantu. Asinawona phela sifaka ku baby mama yomntana hayi kodwa nimameli man. Ku baby mama yomntana ka baby daddy. Ka baby daddy yomntana. Both wena you fit both on him. Hey nimameli man. One size fit all no baba. December beningekho lo mna nishiya after 2 weeks. I think 2 weeks na and then ava nam da Eastern Cape. Kuza ezinye weeks yani na hayi. Ezinye weeks bekunjani? Dine weekend because they said guys can ngemelele. But ezinye ibimnani kakhulu bile enkosi no Brown. Yo, I feel like Kawash. Yabona. Ay. Kawash ayikho event etswembu njengale yababs. Grand. Hey, Mamela ku earphones lega nkosi no Bravo. Ay Kawash di ngitshongisa sokona. But never. Ake yafikele event etswembu njengale ya dog. Bimnana event. You Bravo. Jo wes dan type le message mjita after la. We. Paraman, susifuna ngoku. Badi mshita kayiphendula kwa. Before not to rest in peace like after performance. After performance. Pina cheers, uyakwazi ufuna mustop. Ngojonga ne date bra. Hayi mina umuntu enaphuma naye pha I think like Bravo. Awuthini mandebela. There's inkosi uBravo like advice kangaka I don't want to lie like ngoma zakhe anzazi nakangako like I think there's a clip maybe video yakhe yakhona ingoma yakhe. Pana. Yeah. Inkosi abanebelwa urafama nje pha wafika nje 1-2 eshiya nihleli pha. Thing is inkosi inengoma like uyabona uBheki Pants ne Hottest Kapa no Chomi like zingoma zakhe ezi thandwa yi liking ne age group yethu bona bitches isikhalela engena ekhalise zangoma even if you perform 2 minutes like sim hyper with all the energy that we get yonke energy ninayo ninikela mjita you see mameta abantu akasacula umjita acula bangacula siyaculela thi mameta abantu fethu into bendibona pha ibilusizo jo meti umuntu screamele nye out baby but hayi kufuneka understand even if nawo ungabona menthini ugana okanye something uzoscreama vele because no orafa ngene scream lenye out ngikeep cool nini niskeni yo ntoni umscreamela ngemthi mna elithi bhayizile out opa escreama ngokwe escreama wena bani utswini yo khwele stage nami ngimbamba vele ukujonga natural bayini owethe nescreen potential wena potential wena dog event babs ngifunda tanga la event because never when doing potential wena bethe tafene one yeah tena screaming out yabuza yam MT jo potential I think ne aura ndingayilahla but ndingayeka and ushazile nje yawo salute umjilita ndiyazi I love you dog yo kaje ngoku event kwenzeka ndiyazi mhlambi noba phakathi so it's cancelled yeah but I think was it going to be possible if the event was still on hold and then maybe ibizoba successful if besithenga ama-ticket again as usual bizoba yabola bizoba successful la because like obviously like amna abantu abaninzi befuna take 18 sibelieve ngobona tangible things you see but the next time le MT na if benze video gqithile musle le pot ekuba mus sesiqithile kule sisiwayine but for ubuyela back kuyo funtini funa MT yenze video thina sikhola ngobona siba buzochila tangible things copy video kwesoma ndebele copy video bazofika phi eKawash so wezinje noma chasa right even la drama festival yakhanya kwelanga osibulele enhlebe bentoni badali bazenza video ukuthi so besiphaya nganyanya post bozobe khona udali soba ne doubt jo soba ne doubt inkanyamba njani ibe newenu udali ngaphakathi ose TV ne kasi uzikhola ngobona but ivideo yabanansi so naye the next time bephinde befuna iphusha le way but I think bazophinda bayiphusha but around but if they were able to hit this like even though being a success I think they can around September man again June or maybe around festive if they can try around festive ngokuya ku June kenye if ngo September anze sure cause ilawe ngathi target audience okanye like ababonye abantu lapha mos yaqala man season yalapha eqala abantwana man
Sithe bayisupportayo la really. Like I bet xa ndona lewe pens down so. Okay. Because everyone ufuna uphuma. Ngenyonke iPens down beyazi bazoyibethela pha. iPens down uzoba ku-MT. Yeah. Ne-team yakhe. Yeah, idea sharp le because of even abantu base-Worcester bangasuka nabantwana kwezinye itazi and bangaza nyani lokhu nafike no-MT e-Worcester ebelapha eTorrance. Yo man, it's your boy MT. I'll be at the Torrance. Stage. But I feel like kuzophinda ze e-high yenze la video le-IBC song. Yep. Ibonile la. Benibona phi la? TikTok. TikTok na ngibone ku TikTok. Umile pa stage. And udala like xa manje ngibona manje scroll up yabo. Cha njengathi video 10 lena so lokho every time I scroll. Betty. Instagram go on. Yo. Etuna China nsango. Apha take gold nangoku nje nangona jive videos enziwe snacks ewenzile snacks umjita. But abahlali bayancanywa. But yeah, MT semfuna kule. But umculo wakhe dog. Isegreen ya. Soziphelele. Even nangonisa mamela umanando. Yeah, even if you play playbacks zakho man. Roll up. Manano dog. Nale ikhona lithi I try. Zonke bheke kho music video but ayibona phela kuthetha ngayo. Album zakho kanye bambelela boxa ngina bambelela yeah singasa screama sonke but wow Benny cheers uscreamela into wena Benny cheers ando two de unibona nsenza lo way ando two MT car just know ba big hustle MT head so grand yeah so grand wahlela sibabsa apha ka Tingalili. Futhi vyakho bijani bese lapho niyaziphume njani. Abimnanje but I think sengikhalile ukuruve eTorrance so ufuna taste enje. Yeah. Dani so Jola Cafe so Jola Cafe so kuruve lapha thingise Lesotho so thixa ubona uDJ combat nguwe ingubo yomsuthu vele be10 This is bona by stake fit. Kuyaphuma like 25 dog. Khoni out ezinye like mhlawumbe zifo ziva isuke endabeni, suka zinxilile ubona. Zizogrova ekubona out sinuka nenyawo fodi. I think usemakhaya because xa wale stake masone coaching usemakhaya but if usemasero ubona abantu ababona apha like aba lapha kuwe umuntu uhlambile unxibile even hayi bakweza kaloku azinamali siswakho ubone zawe like imasero ine event eziyintswe because even Ivercom Worldwide uMaphorisa uSembushi ibiphi la bise masero benibole ku status kababs nje nobabs noba nginewo if because kanye phi la Allwhite no uSjave bengekho ba ebekhona naye yabona engane khumbula man that's why next this year angibuyi for December that's it hayi naso ubuye bathi nami ngasifumana taste entsha ngoku ngena thetha lona ubhene jazz into yoba but yasemakhaya sesiteke ayine hayi Jola Cafe yabona ifubekasi not like yabangathi ndinganga emakhaya apho ungekho mibani street light okanye yonke into ikude hayi zikhona otherwise iwe bazikude dates one because kumphakumela li if you ekseni town so unga expect after 12 uzophendia town phin fumane transport lapha town itaxi ziyaphela zokubuyisa nase town ziyaphela zokubuyisa phela but ziphela ngo8 akunziphela pha around 5 nakhona pha ko taxi ukhweli bami ibhakini manika plastic naye bhatalele funeka kone cookie pen funeka ubhali hleli kabuhlungu to yena mina vele ndayigaki pha bola upakisha ngixholiye town okoko so yathi la ama ngicela uncedise nje uma uthutha izwi so wazi transport ekwazi ukuqabela i1 yokubeka yakhona phakuni Uber yes like Uber qabela mekubeka sayidinga Uber Petit Torrance kwathi and sayidinga snayi Petit Torrance eyathi sizodala mfana lo Uber hayi yadlala guys hoyela kashikayi yadlala umuntu lo wakho Benny cheers andiyazi kodwa ngibebikele hlela lapha Jimmy ngezwini ndiyazi abantu busy nawe bazofila njani abantu bebukela ezwini manje ngizenza ngathi ndisithengela community busy naye job dog but bazoba sharp man nanobike kufikele la wele yo nansi ibhale phansi kwazi ndizoyibeka grand yebo makancinci
Kanti banine diary. ufike Yazi na tayari. Kanti banine diary. Yeah, let's say let's say nansi ngona ndicinga nxa ufuna note man babs indlela enzoyibeka ngayo hey ayifani naleli ibhale apha but ufuna immediately niringe nochomi penejezi anigqibo ringa nokazi ufike mos okubumfuna nithi muzungu uzothi ufikelele uqhawuke ndingene kubabs yebo babs utwanike access ngoba mantini manthethe nabo uqala wenzulisela mosiqala eqaleni but ngoku access dayifumana uba okay ha ngoku comfortable thathe yonke way but grand I mean kusikhathi udikwe ne because if man like access ubuyifuna but once athuyaza dog athuyaza uvele nje ufuthu uvele unyuke mincifa dog mincifa but anoma ndimndedwa nawe babs mhlawumbe kuyifa yafikelo nawe babs kanene besides lo ndo wafone babs ngo12 ayofika Hola minci so ndiya kulosini Yeah, I think iba khona iyafana first meet up mos lawe. yo no not the first year first meet up mthetha mna like yeza kuwe pose ngoku Unaba yo. mincane senza yona nibabalo endleleni esonwabisa ngayo once uthi kumyeza boyazi lo awuthi yenzile imini yayo uthi ewe ndiyeza ngizohlala nawe and sohlala indoors yo Nifuna chaka into etikayo ngo. kushushu Khethile ndaba emincifa hey when ndimndedwa lo xa ufumana itext uzo because of the conversation must ngikhawulele yiza iba dry conversation because of okay benimfuna one like wanvulela bamaningene ngokuye be comfortable ndringe nje naye but it takes anything ayo mina ngundiyeza the only text that matters ndiyeza yo uphi ndiyeza ngikhawulele yabo iza text eziya balekile life kanje nifuna wena mna ngifuna wena mna ndize kanye ndize bekukhushima dog ikona la uyibona ingene imessage so khinqing uyijonge then uyiphendula wathi ithi so ndiyeza awulibazisi okay yiza awufuna noba change minds ne case webe hleli ngecase apha awulibuyela icase nobe behleli ngecase apha lo case uzalibuyela hayi kwayicase malime awulibuyela nolibuyela fonini dawas neminci ifika pha kusijonga isibilini Banathi nalana like toqala uyoqona yo. Ibe right na. Like nobu yahamba phendle like unengathi ya practice ba like inzothini. also they said that sort ezinye ingqondo zami sizimdaka manje ezami ingqondo sizimdaka once beyilo message nje yo Xaka nizwe siqomba. Cinga ubale ba okay jonga ibed yakho futhi Hey. yabo okay jonga isipili exactly how is my clothes is like do lenza ngikubona baby yeke But I think nemincili kakhulu like yeah kaloku thina nina like ngothina it's And then rare message fumana message ibandiyaz nina ungathatha anytime when nobe ku DM zakho unohair by 15 papa no heart andiyazi why bembhalelo hey abafana babantwana phandle andiyazi why bembhalelo hey and khona ondikayo qha ke expose and the beke wathi omnye sister apha besike sahlala naye hey uba like akayifuni out emncwasayo nama ndifuni gaske intoni nifunayo andibe ndifuna lo ngandoyanga yes lo ngandoyanga times 2 noba ningahlala apha ngqondo lo ngandoyanga lo but ndifuna yena so aba bazamayo show effort ndifuna umfana ndifunayo nami khobuze and ndifuna umfana endimaziyo like campaign ephambana ngolubalo akakunemincili imincili kababs yo anzimbone vele nje iqhuma itsitsi berumile yala fithi usenamakazana umankazana so mfuno mnje but ngoyena zokunika uthando ndimfuna umfana ndifunayo mina funa lo ngagoyanga umfana wandoyanga eba ufika phandi ndizihlalele ndizichetela necheram yazema yo lo ndifunayo ngxaki like xa umfuna lo ngakufuni ngilo July wena ufika ufuna lo July yo danko so isithembu sibalekile dog benchilo nje dog aningasenzi open relationship is polygam dog ningasenzi sisamseleko siyadika ba sininzi but siba controlling siyaza kumseleko but bemfuna thina sonolobalo
kuyo yonke le nto ithethayo uba masingaba nefuni. It's not like soon phone. At least if nami ndiyakufuna ke ngoku. Okay. Yabo. And then nayi chance ke ngoku. But maxa undifuna wena dibe. Ineke hint. Ngenxa ndike hint endizokwenza more. But bakhona bathi bana. Plus previous episode. Bendingamfuni. But niyamfuna. Thetha like conversation nje mesiyathetha. So anti ndaye ndimfuna. So nathi siyangelo thema mos into yoba manzame. Ayisipane tulona. Yamshila ni like. Khona phuwina khona. Wina njani wena zange waplita. Mate wise. Anake ndayishuta ishot yam but zandalunga. Kuba. Hayi. Science, deodorants. Now oqamba. Ndaqamba yona mfana ndiyazi no why. I think why unfuna. But I understand because wayejola nje. Kwanye challenge ezonchucha. It's not like ukuchucha like azukuchucha la ndlela wena ubuzonchucha ngayo ne. Just like ndiyaxela babe ndiyakufuna mfondini. But ababzilo awuthile inoba yo anobe bemthanda umuntu wakhe because lula thina. Free access. Uzizele. Like 3 plate is. And imazi nglo ungazu give them a fuck ngaye. Ulu hayi outtake Penetration. Kazolo gamba wena ne. Kazolo high rejections don't the out here. Dilana nazo. Obvious rejections though. No by nxa kenye into mina beningafuni lawe basi besibane sithi like besijole like ngithanda ngenhliziyo wewe nimthanda nyashe ngapha like I want to explain la kahle ba like iyajola and when in the grand but like akanonika into nifunayo balo balo out le iphathole 3 upa so Benjezi say cycle Benjezi ubabs indlela benifuna before sivale ne ubabs idala namazi you think from I think nganyamba nangena ngawe Jomi ne nethi ngena ngawe bese umuntu neqala umtexter okay because I think yayinguTamara wanqalela ba ikusekhona icrew enje ekazi but texter ubani ubabs nena lubaba Jomi if i-chat data sikasidile kuzoyibona phaya ne but asipushile Jomi yonke asipushila up until this far na friend uba nikoro of the day ba into nek inspiration yonke leminyaka kule migo kwinkanyamba open up uvaye masero uyibe lapha ndoni kupush le up until this far I think there's into nifunayo ne bakuva njengena pa like sometimes like ngene isijonge sibili and be like if I fail like ndinhle so and then I fail yes and then Aw. Benza amantoni kanti. Once upon a time. Backlands. But then like I think uzingcono like ndisana kakhulu sometimes and then like I hype myself up now sometimes okay I've come this far even if Nkanyamba was the only female once ukhumbula but then I was like I came this far like and ubuwedwa nyani like why ndizo give up ngoku and lesipusha nangoke even though but lesipusha even ukuya esikolweni new environment andazi umuntu but I was like okay ndizoya whatever happens uyifana kathi mufike isibhakathini ngane whatever happens if kumele bandiyeko ndi drop out but then yonke lo minyaka for what for what nangoku saphushwa lonto ningafuni ibiza igama seriwise bazobona ngawe so blow up jo bazobona ndabona ipost zakho pa what of there ipost zakho bandifuni la uyeva nomuntu uthi ngizokubasela into athi ngomso Kazolo want that zango kwa bukela some hotel kopili choke let's okay ndifuna ithetha le way kumla grand nathi content ndifuna ukubuza yona boys to men kabe ngakwazi uyibeka man ngendlela ekrem ubabs uke wabhukishelwa Petro soft abu right pajom Petro soft chom ne yeah kwaxelele fast by out kuphatha soft banjani before sivana baxelele fast kono you worth kumandijani know your worth it's not even about knowing your worth is umfana mekuthanda mekubonisa ukuthi yakuthanda indoda mayibele iqanda nayo beyiprincess anithi nifuna iprincess treatment nani yes kabalisa le relationship kalingini njani phi kwenzeka ntoni approach kwenzeka ntoni kofikelela phi wamakhutshwe
Hey babs, siyabe sisiva ngawe ku Facebook. Ne? Ubebe bestakela ngisho, so I was able to ukuthi manje ngincede. Ne? Yes, just that yabona xa une accent engaqhelekanga. Then Uthe baby. hey, when 17 kanti. Qhubekeke. Ise on. Qhubekeke babs. Okay. I think imilungu moya seDorrance lo usilengayo nomuntu wami but it's fine. Andihamba mosmo. Then wamncedela yini? Yeah, ndamncedela nini like izinto zakhe zahamba kahle. Turns out naye ngumZulu, bengumZulu. Okay, uyakhuluma. So yeah, relationship be flexible kangako because they say language basically. Nivana. Yiko la peria. Yeah. So bombe ushe. Awe mama. Hawu. Yabo. Khamba kahle mama. Yes. Yakufonela awe mama sekuyihotel mama. Abonisa sehotel qoma. Boni caption in the hotel qoma. Bomba ikse. Ne post ku Facebook every 2 minutes bangobabs. But nje no Manja. Uje? Oh, esa sekula sithandana. Utho bimwe se Torrance. Tetwalo ngilungu. Nda Torrance kwesham. Apho funa uzazi. Ay, shopping. Nakupana. Ngicela First date, second date, third date. Nikupana xa kunini? after a week. Yo. After a week, I Boy kuphi ngara no like Ne. red flag kuye. Ne? Ubani? Uthi never. Kama mate. What? Hayi. But ku-case ka-Lloyd ne, like ku-case ka-Lloyd ndinga-understand why. Ne, because that's relationships zakhe zihambe ziphele phi. So if ngiyayiva kuwe London, then I will say a red flag. Thank you very much. No, yabo. Besides yabo joga. Besides ukhupha yabo. Like mna nihlala phi diseskehle kakhulu most of the time yabo. And you say Cape Town, Tommy, you have more Views. With who qala? Hotel, nice restaurants. Ubade umbuzo ubutheni ke ndayikhupha na. Wena uke wayikhupha na. So kuze ngeCape Town ngoku. Ngena ngayo kusalayo wini. Ngazange nazinqa. But awayifumani umuntu Angiyifumana no okay. la chance angayifumani le yaba etc ngamasiye ngoku. Ara was willing when out here. Fiat Grand West dog. Grand West dog. Ngakundibuza into yazi. Ingxaki lo muntu siplan ukhupha. Story for another day. Mara ndizoba sayenza lo. I'm never dog. Sayenza lo. Never dog. Niko right. Niko right. Afani it's always because like it's not like it's right but sisimoshekile nathi ngoku like sinismoshe kakhulu. Nani senisimoshi kakhulu. But basekhona ba right paphandle. Apha Torrance kan niki signs zemeti. I not at Torrance. Ashkarine. Kuchimeti. Khona. Even I will never date you again. Kubani niki signs okhoyo. Ashkarine. Hayi. Cause But who right lo wakho? she's willing to do it like According to wena uGrand. According to mna. According to you njani? No. Mna close to wena so ndiyalendela yona. Believer yona. You know. Wena leyibona okay njengamethi ke. Uthini ke? She's feel kanye she's fire she's fit for ba bonis bang. Yo imagine. Nalwalo mntu. Uthi like she's Yalo ndiyamazi lo mfta ngaye, bendita ngaye. Right nyani. Amkhuphe dog. Mkhuphe kwasesidrato. Imani betray distance. Ukhona utake yakho apha ne. So betray distance. like for Puma. Eh. No yafika maybe ngo deck but it's just December so. But for mna penetration. no. Zabona nge-pictures. Advise you look at nika yona penetration. Bona nge-pictures da. Dala wachumazi bro. Fuck the But he has no post Phila kayo wanje. Why ningampost umuntu wakho? Jonga babs ufrolish. Nxa kukhona uLloyd ifinto ba ishaka semanzini. Zikhona even ofana impost. But ngoku yazi expose alive nani maxhalanga ndityeni. Hayi. But still Lobo ngamfihla. Abantu. Lobo ngamfihla ofuna uzo. But ishaks is khona futhi igcwele dog. Whether uyampost. Noba even if naye akaposta ngikubone. If ngiyakufuna cha. But even if noba wena ungamposta mbone uLloyd. If uyamfuna cha. Even if umpost. Noba umposta ngofuna endleleni. Even if umkhuphile yaphelile cha ni-enjoyile cha. But Lloyd, you know me dog. In that cycle dog. Is it possible for Lon? Kaloku siyiqhawulile cycle ngoku uphumile yona anything iphume no-2.
Niphumela ibambene noyi-2 phezulu. Icycle ishake push. Not leya. Leya izolo fondini. Le cycle izoxacinga phinde jezi. Is it possible for that dog? Bra. Zininzi ways ohanda kuvuza muthini. Zininzi ways afuna ukubeka straight man. Izojabeleka. Zininzi indlela yofika but dog. Ayitsani le nto. Yenziwe yakhe indlela yenza ngaya advise ubabs izimithi. Khupha umntana abantu. But yazi icherry. Phinde jezi. Wangathitha nami ubani man imkhuphe ngingani ngophinde jezi. It's not even Like umkani like if like as amajita if ngiyaziphi chance like uthi ba like ndimpi chance lo mntana lo ndizomthanda like icherry yabonisa like a lot any version nawo ungacinga ukuthi ndingamthanda umuntu so like besides like uthi uJolete Dorrance even if ungathatha icherry a random girl ungasho ba lo mntana so usixele ndimpi chance ndizomthanda but uthe umfuna umuntu okuthandayo nje ndiske ndinganazi nina no ndithi umntwana ongifunayo ukufunayo but nomnye besitsha phezolo last week bakayifuni awuthemthana kakhulu ngase awuthaka ihlala ichita but ingajambi yakho phela bangasichita uthaka but ingajambisi ingamthandi kakhulu yena ufuna umthanda kakhulu bra yabo ichezi uyathanda kakhulu kanye mhlambi la uyothanda umuntu wrong ngexesha le wrong right kanye sithanda abantu abangasithandiyo yabo ugqiba thina sothatha lando sifoka close thanayo then ke ngoku end up emotion example by lucky dog if ufumana umuntu okuthandayo nangomthanda mina ngoku fethu kulewe ndikuyo lingongo ba convince bayantana ndikubone yangonqome yabo tata yonke babsi xa befuna ukufumana bokufuna kweziphi social ukubona pi on socials Jom. Facebook, Pasimorosi, TikTok, Pasi Peaches, Instagram, Pasi Peaches, any other account is Pasi Peaches. Pass the peaches. Pass the peaches. Just pass the peaches, dog. Never subscribe it, Jom. Go quack. Oh, and subscribe, guys. Comfort zone. Oh, this kajile get information, but okay. Ayo, what up? Guys. Thank you guys for ubukela until fikelele kwexesha. Please cela uziqhubeke kubukele nezinye episodes yabo. If uyayifumana interesting, bimnandi, just if usafuna ubona ubabsi more and more sixolela umbhukishele flight aze apha aphinde lelisuthi if usafuna umbona masero awuzafika phinda begone but will never get a chance babhukishela zengawo awubhukishela ngumjita izobe ngathi ngoku I'll book you flights and come here umfana wami akakhweleta yathi yaphambana guys usekhona in the game uyapi xa uchila nje imimoya lapha editor keep it safe sivale xa sivala stay ngani ka sivala word of the year from wena word of the year because ndiyabona give love a chance xa sendisefa le word of the year give love a chance phuma kwezangqono premature ngo komuntu ungazimntu apha editorrents komuntu ungazimntu kwezindawo siphila kuzo lo busy amala machira pekas dog that's no cycle imfutshane njengomzekelo ngicingeni ube ngondlela ecinga nolibabalo like imagine cycle okay yeah we out thank you guys